Kali ini kakak aku nih, kakak Azara pengen kejutan bawa squishy nani. Ada banyak, ada rahasia juga campuran. Tapi aku pengen bangunin adik aku yang lagi tidur. Tidur lagi. Dedek. Jadi mandi sana, kak punya kejutan. Kita kejutan ya kak. Yuk ke kamar lain yuk. Yuk ke kamar lain. Mau tahu? Reng. Kakak boleh dibangkang. Ada squishy bisa teman-teman. Ini kita squishy. Coba kakak pinjam ya. Coba keluarkan harumnya kayak gimana. Wangi ya teman-teman. Ada donatnya ya kak? Iya tadi kakak masak semua jadinya 35. Nih dek, tolong masukkan. Jangan dimasukkan. Ini kayak dirapihin gitu. Ada packaging bagus banget. Nih ada bekel. Coba harumnya. Coba squish. Kita squish yuk. Nomor berapa ini ya? Nomor 7. Kita squish. Harumnya ya. Warna kuning, warna kuning. Yang nomor 8 nih. Ada pink pau. Kita cium ya harumnya. Nomor 8. Bagus kak. Kita squish. Wow, selau. Ini namanya bapau squish. Ini nomor berapa ya? Wah, ini nomor 2 nih. Lihat kan, kita squish. Ini bagian orange. Ini ada tempat bapau gitu nih. Nih, kita taruh sini aja ya. Udah. Taruh atuh. Ada kipas. Ini kipasnya warna purple ya, Dek. Nomor 11. Nyala ya. Ini sampai nomor 4 sampai 5 juga. Ada squishy mermaid warna pink. Dan nomor 5 kita squeeze. Kita harumnya. Wangi teman-teman. Kita taruh. Hah? Ini udah baru beli. Udah biarin lah. Jangan di squish. Wah, ada nanas. Nih. Nanas. Harumnya. Ini. Wah. Ada telur. Kita buka deh. Kita buka ya. Oh my god, telurnya nih. Ada penghapus juga nih. Gigi habis dicabut. Coba aku lihat. Nih. Ada squishy apa lagi ya tuh? Oh, ada squishy coffee ya. Kita squeeze. Coba kamu cium harumnya. Orang sepas kakak. Wangi banget nih. Wangi sih. Ada donat. Wow, ada donat nomor berapa ini? 15. Tadi yang coffee ini nomor 9. Kita squish. Hah? Lem? Iya dong, lem. Coba yuk. Tadi dulu. Kita coba ini slemnya warna 13. Ini slemnya warna apa tuh, orange, dan nomornya 13. Kita pasang. Apaan ini, slime bekas ya? Soalnya ini keras tuh. Kalau menurut kalian gimana? Kita terbalik. Aku kangen gak sama Tasya? Yang terakhir sih aku kucing. Kalau untuk saat ini loh ya, ini semakin bertambah Teng ya. tereret. Iya. Oke. Ini squishy apa nih?
Itu squishy Ya. kucing melodi. Kita berdua. Aduh, aku tidak bisa jalan. Tok, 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 tok. Sekarang kita bikin challenge. Ini Dede megang. Video selanjutnya. Kiki, maksudku. Gila. Kamu lagi ngapain? Aku lagi mau beli nasi buat kakakku. Oh gitu. Ya udah, aku ikut deh. Aku juga pengen beli kipas di Pak. Kamu beli kipas jauh-jauh? Iya dong, kan aku challenge. Oke, aku ke situ ya. Ini kipas aku. Aduh, gede. Aku mau pulang dulu ya. Aku anterin kakak punya kakak aku. Ya udah, aku juga pengen pulang. Mana, Dek? Aku siapkan kipas aku. Kakek. Aduh, kipasnya belum dinyalain, bodo amat. Kakek. Kemudian ada masuk rumahnya Kayla. Adalah temennya, adeknya kembaran. Villa yuk.